besar coy. Wih. Wih besar coy. Apa ini kok melawan dia? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi ke siang. Ya meskipun kesiangan anggap aja pagi. Oke. Hari ini kita mau mancing lagi nih. Cuman hari ini kita mau bottom fishing. Udah selesai tadi cari umpannya ini. Dia sarang mas. Kita jadi carinya nyetok. Biasa nih. Mantap banget kalau buat ikan-ikan. Sejenis ini. Cepat. Kita saya mancing dulu nih. Sih nyolong muda, nyolong baru. Cuman saya juga bawa juga lur buat nanti kalau bosen main bottom kita mau casting. Oke, langsung saya mau kalau bilang teman-teman siapa tahu ya Ro. Yes. Oke bro, kita langsung uncalkan. Aduh panjangan lagi. Kita cari ikannya di mana ini man, posisinya man. Oh, straik bro. Gerut coy. Mantap. Baru turun langsung sikat coy, mantap. Ayo lanjutkan. Apa tuh? Samber. Ikan nyamber. Aduh, kerut semua lagi ikannya nih. Oh, tak kena coy. Strike lagi ya. Aduh, kena piyutnya. Kena piyutnya nih. Banyak ini berarti di bawah ini dia nih. Kena piyutnya. Mantap. Ini udah langsung dimakan, man. Kalau buang ke sana. Cuman di sini masih kerong-kerong. Besar coy. Wih. Oh, lumayan ini saya. Kerapu coy. Ikanku nih makan kerapu. Dan saya sudah di strike. Nih,
bukti kalau bahwa ikan ini predator luar biasa nih. Saya strike tanda-tanda kecil di bukan tompel, bukan tompel, gerok. Jadi dimakan nih sama dia nih. Cuman kailnya kan keluar, dia samber, kena dia ini, kapok kamu. Jadi saya dapat 2. Mantap. Oke, lanjut coy. Oh, kena kah, bro? Kena tuh. Oh. Dapat tuh kayaknya. Strike ya. Wih. Wow, mantap. Strike dia. Akhirnya strike juga. Manja banget matoknya nih. Mau dia aja. Masih ikan yang sama. Ribuan ini di bawahnya, coy. Trek ya, bro? Wih, kalem mas, bro. Ampun. Ibaratnya kamu nih, ampun. Patok lagi nih. Wih, besar coy. Ternyata besar coy. Wih, melawan. Ih. Oh, mantap. Saya dapat ikan. Mantap. Mantap kan? Cos. Kita cari lagi. Lanjut coy. Patok man? Belum. Wah, ini gak terus. Coba semprul. Nah, strike ya? Bentuk-bentuk. Asyik, bentuk-bentuk jadi. Strike ini apa ini? Oh, melawan dia. Wow. Melawan, bro. Wah. Tapi masih imut, dia masih kecil. Lanjut, kita cari lagi. Lanjut, cari maknya. Di mana? Satu. Nanda tuh. Ada yang gede, teman. Bisa kita trolling itu dapat. Nanda itu di gitu ya. Nandanya di 94 aja. Itu mancing juga di bawah. Bisa strike Helen. Bisa kaman? Kok enggak ngelawan? Loh. Udah, tapi lari kok. Nah kan? Wih, besar man. Arti katanya, bro. Anjir. Dia dapat strike tompel. Wih, mantap. Ya. Mantap, nyaman.
Man, boleh nggak kalau kita casting sebentar, Man? Besar. Mana dia nih, Kak Patok? Anjing itu sebelah mana, Man? Yang bersati? Sana. Ada patukan, coy. Ada patukan dan oh no. Ya. Ada. Tak kena. Oh, kena, Man. Pikir tak kena. Ya, eyong lagi. Aduh. Kan ini kok saya ikan koloni. Iya, mantap. Cantik tah, cantik. Mancingnya Lukman gemeleng. Dari sini mancingnya, Man. Ujungnya aja. Aku juga kena. Wih, kena juga akhirnya ya. Ada kena. Aduh, kena tapi kayaknya, Man. Berat. Nggak takut juga aku. Aduh, Capcus aja. nyicitnya ngeri bapak ini. Suwek ya.